wahana bermain air waterboom hadir pertama kali di Kecamatan Gelumbang, Kabupaten Muara Enim. Lokasi wisata waterboom ini dikenal dengan wisata waterboom Amri Rales. Untuk lokasi menuju wisata ini tidak jauh dari Simpang 4 Kecamatan Gelumbang, sekitar 2 km arah Pasar Pagi Gelumbang, sebelah kiri menuju Desa Bitis, namun tepat berada di jalan lintas wilayah Gelumbang dan Desa Bitis. Meski baru rampung sekitar 90%, waterboom tersebut sudah dikenal oleh warga sekitar, bahkan sudah dikenal dari luar wilayah Gelumbang. Menurut dari pantauan awak media, pada Sabtu sore, tampak para pekerja lagi mengerjakan untuk target selesai pada bulan November. Dikarenakan awal bulan November nanti akan dibuka, namun untuk opening peresmiannya itu di malam tahun baru 2021 nanti. Pengunjung dimanjakan dengan spot foto selfie dengan nuansa alam dan wahana air waterboom. Bagi kalian yang penasaran dengan waterboom Amri Rales, silakan datang langsung di awal bulan November hanya di Gelumbang. Nama kita Amri Amasita, atau disebut Amri Rales panggilan. Ya, asli daerah Hanau. Kakak bisa terinspirasi untuk membangun wisata di daerah Gelumbang ini, bagaimana kak ceritanya? Jadi awal kita di sini buka usaha seperti kaplingan tanah, lalu kita melihat prospek masyarakat di sini untuk masalah hiburannya belum ada tempat, jadi kita punya inspirasi untuk membangun tempat wadah hiburan masyarakat, wahana supaya masyarakat di sini untuk ke depan berwisata, berlibur, dan juga untuk menghibur anak-anak tidak perlu terlalu jauh, minimal sudah menghebat daripada biaya baik transportasi maupun di hal-hal yang lain. Dan juga di sini masalah untuk waterboom kita sediakan sifat bermasyarakat, baik dari tiket itu sangat bermasyarakat di antara 10.000. Jadi baik kalangan menengah dan kalangan bawah itu sangat merasakan bahwa wahana waterboom Rales Gelumbang betul-betul bisa dinikmati seluruh lapisan masyarakat. Untuk fasilitas yang ada di wisata ini apa saja Pak? Fasilitas mungkin kita sediakan ialah perosotan, ember tumpah dan hosbon, termasuk juga masalah-masalah di renang kita sediakan ban, bebek-bebekan, sehingga untuk anak-anak memanjakan anak-anak. Itulah kira-kira untuk masalah fasilitas di sini. Dan kemungkinan juga nanti ada kita sediakan untuk tempat ulang tahun, dan juga kita sediakan juga tempat betting, dan juga mungkin ada hal-hal yang lain tambahan kita lihat ke depannya apa yang dibutuhkan masyarakat, mudah-mudahan kita fasilitasi. Apa harapan Pak Amri selaku pemilik wisata ini ke depannya? Pertama-tama harapan kita bisa mengurangi daripada pengangguran di wilayah yang kita cintai ini, terutama wilayah Gelumbang dan sekitarnya, dan juga bisa menambah income daripada sebagian masyarakat, terutama yang ada di jualan di sekitar sini, sehingga mereka bisa membantu daripada kebutuhan keluarga mereka. Dan juga harapan kita ke depan, terutama masalah Gelumbang agar lebih maju,
duta wisata untuk perkenalkan wilayah Gelombang dan juga untuk suku Belida ke depan lebih dikenal masyarakat bahwa oh ini Gelombang dan ini masyarakat Belida dan sekitarnya. Ya itulah untuk tujuan kita utama, harapan kita ke depan, dan semoga baik seluruh unsur masyarakat di sini lebih merasakan bahwa Water Gelombang betul-betul bermanfaat, baik untuk hiburan, baik untuk liburan, dan juga mungkin juga untuk anak-anak sekolah baik TK, SD bisa nanti di sini untuk mempraktekkan daripada pertama renang dan sebagainya, dan juga untuk praktekkan bagaimana jenis-jenis tumbuhan yang ada di sini, karena waterboom ini betul-betul bernuansa alami. Pertama yang ada di sini ada pohon-pohon, bermacam-macam tanam tumbuh. Ini suatu saat bisa menimba ilmu daripada anak-anak sekolah.